Ӟечбуресь, эшъёс! Нош тӥледын «Чечым» программа но Роман Дементьев. Семён Семёнов. Ӟечбур, Рома! Ӟечбур! Мар со? Ай-тат. Та передачамы милям туэ нырысетӥез, да, и нырысетӥ передачаез. Выль арын. Выль арын нырысетӥ передачаез. Ми, гажано эшъёс, малпаськимы, малпаськимы но ӧтимы. Малпаськимы, кулэ ныл. Тань таӵе, тань чебер, чебер, чебер лымы ныл тае уд шу, конечно. Малы ке шуоно, со дырысь шуныт, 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 шуныт мында. Лыктэ ик шуныт, да. Сейчас. Туж чебер ныл, туж чебер нылаш, туж шумприч нылаш. Маин гинэ со асьме шаерамес ӧз на паймыты, Семён, озьы ведь? Оло мар но солэн вал. Оло мар но. Мынам тодэмея гинэ, чеберай но вал. Дыдыкай но вал. О, мар эшшо вал? Печоряночка вал. Печоряночка вал. Ну, оло кин но вал, оло кин но вал ни та нылаш. Верано ни, верано, туннэ милям Олеся Дыдыкай. Олеся Дыдыкай, нош фамилия солэн Полатова. Полатова, но нокин но сое уг тоды со сярысь. Ну, бен, табере тодон, ӟечбуресь шуод. Ӟечбуресь. Бен. Олеся, мар ке но вунэтӥм ке тон сярысь вераны, одно ик али камера шоры учкыса вера. Малы ке шуоно, Семёнлэн мармес, визьсанэз туж вакчи, мон визьмогес ке но, всё-таки тоже вунэтэ тросгес. Ваньзэ ми верамы тон сярысь. Но вералэ, мон луисько Татарстанысь. Озьы. Созэ вералэ. Кукмор ёросысь. Кукмор ёросысь. Так. Удмурт гуртысь, Вылӥ Шунь гуртысь. Но Вылӥ Шунь гуртысь. Вылӥ Шунь. А кыӵе ёросысь? Кукмор. Кукмор ёросысь. Тон дышетскиськод удмурт филология факультетын. Бен. Мынам тоже помню, дышетскиськод. Озьыен, эшъёс, мон Удмуртиын улыса чеберай мон ӧй вал. Ну, кытчы тон. Дыдыкай мон ӧй вал, печеряночка но ӧй вал. Адями бигерын вордскыса, бигерын вуыса, кутӥз но лыктӥз. Всё, мон, шуиз, татын луо главной. Вот вань данъёсты басьтӥз аслыз. Чечок. Кыӵе мар тыныд улӥське, вот удмурт нылъёс, наверно, тонэ кокалоз понна, уг-а? О, мон соосты ачим кукасько, мар тӥ. Мар со, кутӥз, и всё. Всё. Валамон. Марло, кызьы тон та улонозь вуид? Вообще. Олеся, давай али но вераськыны кутском, мар сиён лэсьтом но. Но эшшо ми туннэ лэсьтом ӧсьпесьмак. Ӧсьпесьмак? Ӧсьпесьмак. Ӧсь со. Ӧсь. Ӧсь. А мон малпасько, ӧч лэсь шуса, ӧчпесьмак ми шуом. А бигеръёс шуо ӧсь. Ӧсь. Ӧч верало соос. Ӧсь шуо. Кызьы милям Валерий Кельмакович Кельмаков шуэ, ы. Округлённый. Округлённый. Ы. Я бен. Ӧсьпесьмак. Ӧсь со куинь, а песьмак угол. Быдэс арня дышетсконо мон табере. Ы. Ы. Ӧсьпесьмак. Палэнысь лымшор удмурт. Ладно. Бен. Озьыен, Олеся, ӧсьпесьмакез можно шуыны тынад яратоно сиёнэд? Бен. Нош кызьы тон быгатӥськод сомында ӧсьпесьмак сиыса? И сомында тӥни гинэ тани учкы. Так, мон одӥг-кыкзэ гинэ сисько. Не то, что ми тодыны. Тямысэтӥяз ми малпасько. Тямысэтӥяз мон малпаськисько ни. А трос-а туннэ мон сиё? Ӧвӧл на, укмысэтӥзэ. Вот так вот. Вот. Ну, ойдолэ кутском. Ойдолэ. Так, Рома, тон басьтод тае. Так. И сиис. А мыным пӧсь вай на. Пӧсь, пӧсь. Так, а пӧсь, тон, со пӧсь, Семён, кызьы со. Наверно, кутскод. Сугон татын мынам оло ма мында. Да. Тани но вань, картошка но. Кызьы тани нимаське тӥляд горд кушман? Чукындыр. Чукындыр? Чукындыр. Созэ быгато кутыны. Ну, кутскыны. Сое, может, берлогес каром? Берлогес. Тазэ вандом-а? Давай со вот. Я, вот. Мон пызьнасько ни татчы, пызь. Пызьна, пызьна. Я пуртны. Я, шер. Ваньзэ шонер кар. Так. О, шонер. Ниль-а лэсьтом? Яке кубикъёсын вандылыны. Пичи, пичи, пичи. Пичи кубикъёсын быгатод ук? Ну, тыршо, тыршо. Так. А так тон тае табере быгатод татчы? Татчы. Вот. Оло ма мында но информация телевидение пыр мынэ, кызьы адямиос пото шоу-бизнесэ. Кызьы милям удмуртъёс пото шоу-бизнесэ. Да, тем более эшшо егит дырысен. Бен. А малы ке шуоно, эшшо одӥг пол верам потэ на, Олеся милям со студентка. Ну. Куинетӥ курсо ведь тон? Куинетӥ. Куинетӥ. 20 ар, 20 ар шуод. 20. 20, 20, 20. Всё. И, ну, кызьы отчы пыро? Кытчы пыро? Кин милям вань продюсеръёс? Нокыӵе но продюсеръёс ӧвӧл дыр кадь потэ мыным. А может, и вань. Но мон отчы туж сыӵе умой пыриськи Богданлэн юрттэменыз. А со кызьы пыриськиз, интересно. А Богданэз уг тодӥськы. Мар пыр Богдан пыриськиз отчы, интересно. Ну ладно, юалом ни кызьы. Так, нош кӧня ке умойгес марын кароно сое? Пызьнано умойгес. Ӧвӧл, пызьнано ӧвӧл. Учкы, кыӵе мынам чебер пӧрме. Пичи ведь, векчи ведь. Тон кызьы та гижыосыныд быгатӥськод ужаны вообще? Кумой со номыр но уг мышкы, нош одӥг пол ныркыны кулэ соосты. А мон ныркыны вот чик но уг быгатӥськы. Так, давай. Дышетском-а? Давай дышетскы. Так. Ладно. Мынам кужымдэ тросгес понны. Мед со чурытгес луоз, озьы-а? Бен, чурытгес луыны кулэ. Тон ведь, кызьы мон тодӥсько, вообще нырысетӥ курсысен мар ке но дауртыны кутскид ни татын. Так, чебер ай луи нырысь. А, бӧрысь мар? Собере кутскиз вал. Бӧрысь, как в тумане. Бен. И давай кутскиз ни мар отын. Кызьы пыриськид, может, кытысь ке тодӥд, яке ачид малпад, а мон первой луи, кошкид. Дак нырысь ук мон 10-тӥ арын пыриськем вал чеберае. Отысен вот мон тодӥ, что луыны кулэ 12-тӥ арын чеберай. Ага. Вот, и решила пыриськыны. Ага. И вормыны. Озьы пӧрмиз, что вормыны. Мон, кстати, выступлениедэ адӟи, туж мыным кельшиз соку. Мон даже соку жюриын пуки. Но тон понна кораме ещё ты. Ещё ты вал. Со тонэ азьло уггес тоды на вал, малы ке шуоно, но кыдёке адӟыны уг быгаты со. Вот мон сразу, конечно, нырысетӥ интые сётсал, конечно. Валамон. А, вот. Чурытгес ни кадь тализ. А чурыт кулэ вообще? Чурыт кадь ни. Куарнянь. Кӧснянь. Мон весяк Ыль нянь. Ыль нянь. Со куинь полэс, ну, ещё куинь, кыӵе нянь дыр. Уг быгатӥськы шонер вераны. Вандыны кулэ луоз, пур. Тӥни, тӥни вань. Ачид ванды, мар сётод. Учкы, кыӵе солэн гижыез, жаль ведь потэ. Дак жаль, но, о. Но ужано ведь, удмурт нылкышнолы ужано. Или яке ӧвӧл кулэ. Дак ужано. Кызьы тон со сярысь малпаськод? Ужано. Ужано? Дак, естественно. Течок. Только уже мар луоз собере. Тани эшъёс, шуэм потэ, Семёнлэн мылкыдыз туннэ бурдъяськиз, малы ке шуоно. Нылаш вуиз. А, даже тани егит нылаш вуиз. Табере сое вандылы пичи мар. Вӧзаз бергасько ни озьы. Бурдъёсме лопыръяса. Так. Быжме. Пичи мандарин кадь. Мандарин кадь. Размер, размер луоз солэн. Табере? Пичи блюдце, кызьы луоз удмурт сямен. Тэркы. Ӟеду. Ӟеду, ми сямен ӟеду. Пичи ӟеду. Ӟеду. Ой, тӥляд вообще кылъёс вань-а ю букватэк? Лабиальной у. Так, алесь палка. Так, сое табере марын кароно? Погыльтоно? Погыльтоно, о. Ну-ка. Но пизез сыӵе ик трос луыны кулэ ӧвӧл. То есть тросгес понӥськем ни? О-о. Чурытгес луиз ни. Учке, учке, ай, учке, мынам. Давай, тон, ой, тон тое погыльты, миллиметр мед луоз. Кӧня? Ваньзэ? Миллиметр. Так. Трос, нормально. Тон верад вал туганэд сярысь но юаны кулэ вал шуыса. Бен. Ну, мон тонэ знать кари ни, всё. Так то вообще ӟечок. Вунэтӥ, визьы туж, туж пичи. Вакчи, вакчи. Вакчи, вакчи, о. Оскисько. Туганэд? Ӧвӧл. Гожтӥськом номерез али. Платной, 100 манет гинэ, НДС-эн. Я бен, 02 жингыртэ. Тон вералозы, кытын Олесяен пумиськыны луоз, вераськыны. Ну, со, шуом, урод ӧвӧл. Ваньмыз азьланяз 20 аре, нормально. Ну, малы, малы бен, тани кизилиопараос вань ук милям. 20 аресъем-а? Вообще, соос вань удмуртъёс пӧлын кизилиопараос. Тани Олесялэн, Богданлэн туж тупа бере, дак огкылзы но тупа соослэн, тани. Ну, удмурт кылын верасько, творческий союзы но вань. Мон малпасько, так. Куке но. Куке но, мар ке но, так, уг тодӥськы, уг тодӥськы, может, и мар ке но пӧрмоз. Куке но, мар ке но. Шуозы но удмурт селебрити. Так, всё, тырмоз ни, тырмоз. Тырмоз ни? Тырмоз, бен, тырмоз. Вот табере таосыз но озьы ик каре. Картошкамес ваньзэ вандом. Ну, тазэ вандылод, собере учком, я. Вот тон кытчы вообще вуэмед вань али? Сомында конкурсъёсын пыриськыса, кытчы ветлӥд ни? Нарьян-Маре ветлӥ. Так. А Нарьян-Марын как раз таки ортчиз. Печоряночка. Печоряночка. Печоряночка? О-о. Нарьян-Мар со ведь Сибирь? Ненецкий автономный округ. Шуныт ӧвӧл. Шуныт ӧвӧл. Да. Кезьыт ӧвӧл. Кӧня вал пыриськисьёсыз, Олесь? 11. 11. 11. Да. Тон ваньзэсты одӥг интые понӥз. Удмуртъёс ик, да, конечно, тапа удмуртъёс сыӵе ӧвӧл мон кадь. Созэ уг ваты мон. Ӟечок. Вот. Азьланяз вераны ке, дак тани та конкурсъёс сярысь, да ведь? Тани «Чеберай» тыныд сётӥз азьлань сюрес со марыме, «Печоряночкае», озьы ведь, да? А «Печоряночка» со ведь пӧрме уже Россиысь конкурс, со мар ке но азьланяз сётӥз-а тыныд? Так сказать. Мама пачпачка. А мал ветлӥд? А мон ветлӥ. Да, удмуртъёсыз гинэ возьматӥ, ну, кыӵе соос луо, и всё. Ну, калык туж шумпотӥз, что удмуртъёс вань шуыса, вообще. Естественно, кызьы со. Дорын мар верало ни? Так, ну, мон уг верал, шумпото. Ну вот, хотя бы созэ верало. Шумпото. И азьланяз кытчы ке ӧтчало на тонэ, тани, или ачид-а кытчы ке малпаськод? Ӧз-ӧз, пыдыныд чыжыса, мон татын али пырисько. Таиз, таиз нормально? Так можно, мар-а, нет, вандылыны сое. А, озьы-а? Да. Вот. Вань картошез лэсьтоно, ачи. Ой-ой. Нош самой али вот вормон можно на шуыны, тон вуылӥд, кемалась ӧвӧл, удмурт элькунэз возьматыны Москвае. Да. Ну-ка, со сярысь мар. Мон пе нокытчы но ӧй ветлы, тани Москвае али ветлӥз. Нормально. Так, мон возьдаськись нылаш ук, мар вазь. Али ваньзэ поттом тынэсьтыд. Так. А отчы мар карыны? Трос-а? Опять удмуртъёсты возьматыны? Трос-а? Я. Да, тырмоз. Мар шуиськод? Опять-а удмуртъёсты возьматыны ветлӥд отчы ке? Богдан ӧтёш ветлӥмы. Ага. Ну, Москвае. Мар Москва? Мар Москва? Бадӟым шу. Не впечатлило со монэ. Москвае тон улыны уд кошкы. Озьы. Так, уг на. Ижкармы чебергес милям, озьы ведь? Да, бен, чебер. Вот. Ну, мар Москвае? А может, Казане кошко? Азьпалангес. А тон татын бигер кылэз тодӥськод-а? Так, тодӥсько кӧня ке. Кӧня ке или умой? Но вунэтӥсько ни али, потому что вераськисько. Если вераськи ке вал, то, может, тодысал ай умой. А так тӥляд вот школады тӥ кӧня кыл дышетэмын? Ньыль. Ньыль кыл? Ньыль кыл. Но кыкетӥ классысен бигер кылэз кутскимы дышетыны. 11-тӥ классозь. Бигер кыл со озьыен отын, второй государственный. Второй государственный, сое дышетыны одно ик кулэ. Одно ик кулэ, обязательно. Нош тани отын удмурт семьяос одно ик пиналъёссэс дышето удмурт кыллы? Бен. Ужас вот так. Нош кузпалъясько всё ж таки кызьыгес, удмуртсэ ик утча, яке суро-пужа луэ? Ну, кытын кызьы луэ. Малы ке шуоно, милям гуртамы, чай вераса, не приветствует удмуртъёслэсь но бигеръёслэсь союзъёссэс. Ого. Да. А удмуртъёслэсь но ӟучъёслэсь? Привет. Привет. Малы ке шуоно, мынам мамае ӟуч, а папае удмурт. А мамае тодэ ни удмурт кылэз? Ой, только так тодэ. Туж умой тодэ. Ну, умой. Но мыным вераз, нокытчы но бигерлы уд бызьы шуыса. Озьы, да? Бен. Кызьы со вал? Чукиндер. Чукиндерез мар ке но лэсьтом ни? Чукиндер. Ойдо. Давай, лэсьтом. Салат талэсь лэсьтом. Нош тани тон озьы гинэ дыр ӧд пырылы ук Удмурт кун университетэ. Кыӵе ке но азьлань мылкыдын пырид, яке мон кадь ик пырид, кытын самой пичи конкурсэ? Мон малы ке шуоно тодӥсько вал ни, отын венгер отделение вань шуыса, и мынам именно венгер кылэз дышетэме потэ вал. Малы? Ну, перспективный шуизы сое. Можно. Венгериез перспективный, яке венгер кылэз-а перспективный шуизы? Венгер кылэз тодон. Перспективный, да? О-о. Тонэ хотя бы одӥг мукет странаын валалозы хотя бы шуизы. Так, да. Озьы. Ну, вообще, удмурт филология факультет, ну, туж али умой луиз. Кин ке но отысь потэм, дорады сылӥсь адями. Да. Тоже ӧжытак ужаз талэсь ини вал. Оло мар но ми лэсьтылӥм. Ну да, со туж умой факультет, тани, 25 процентэз полициын ужа. Соиз умой. Соиз умой. Выпускникъёс, ну, сыӵе, кулэ, сыӵе кулэ факультет. Кулэ факультет. Кулэ факультет, озьы, озьы. Вот таиз умой пӧрме. Таиз туж чебер, озьы ведь? Да, вообще. А вот потому что мон сыӵе дышисько ни мон. Дичок. Ну, тон дыр, Олеся, ваньзэ уд мадиськы. Малы ке шуоно, мыным потэ, тынад дыр просто кошкемед потэ Венгрие. А вот, да. На отчы, может, и кылеме но потэ. Даже кылеме но отчы потэ? Да, если ваньмыз умой пӧрмоз, так, отчы кылё. Ага. Бен. А ваньмыз умой пӧрмоз, со туган, да? Ага. Вот малы сразу туган? А вдруг? Так мынам уг поты. Не нылаш же. Мынам уг поты, мыным удмуртсэ кулэ. Удмуртэз но кулэ. Отын вань удмуртъёс. Ой, со сыӵе удмуртъёс. Куинь штука вань. Кутско. Всё, тон мынам, мон тонэ луо, и тон нокытчы мон дорысь уд кошкы. Сыӵеесь, да, соос? Да, вань кудъёсыз кыӵе, а кудъёсыз сыӵе кипрасесь. Уз лыкты дорад. Сыӵе. Возьмало. Кудӥз дискотека пыр сыло, ой. О, юо, юо но. Ой, да, тодматском. Юо, юо но тодматском. А вот тон. Кытын асьмеос вал, Семон, да? Кытын асьмеос вал? Ми вот ум юиське. А нош тани удмурт сиёнъёс: бискыли, перепеч, табань выллем лэсьто-а тӥ палъёсын? Лэсьто. Лэсьто? Лэсьто. Ваньзэ перепеч но лэсьто? Перепеч но лэсьто, кызьы ӧз сётэ. Удмуртъёс ук ми. Нош кыӵе ке но паймымон начинкаез вань-а отын? Именно тани перепеч. Вот соослэн пешник кадь. Ну, милям пешник, вот мон отчы ик тонэ ялан кыскисько. Каждой передача. Милям вань чырсмы болезненный. Нокин но со сярысь уг тоды. Да, но тӥляд вань-а мар ке шуыса? Может, тӥ уйвайёслэсь лэсьтӥськоды, кин тодэ? Уйвай? Ну, Дэбесын сыӵе гурт вань. Я ӧвӧл кадь, ваньзылэн сыӵе ик кызьы татын. Но мон уг тодӥськы. Лично мон уг тодӥськы. Лично тон уг тодӥськы. Да. Что, маин ке ещё лэсьтоно сӥль ласянь? Самой-самой тунсыкоез, али ми адӟиськом, Олеся кутэ ни эсьпӧсьмак. Эсь. Эсьпӧсьмак. Начинкаяз милям пыре картошка, со ик барангы. Така сӥль. Бәренги. Бәренги. Така сӥль. Бәренги. Ладно. Бәренги. Така сӥль. Така сӥль. Со ик может луыны парсь сӥль. Со ик может луыны. Ну, мар бызьылэ, со ик сӥль. Лось сӥль но может луыны озьы. Ну, парсь сӥль. Бигеръёс уг сиё. Ай-яй-яй-яй-яй. Удмуртъёс одӥг гуртын. Но мон удмурт, милям парсь сӥль. Тӥляд сиё. Но мынам юаме потэ на вал. Тани эсьпӧсьмак. Вашкала дыръёсы ведь фарш уг каро вал, всё равно кораса каро вал сое. Да. Учкы, учкы. Так милям но пась лэсьтӥз. Тӥ дорады кораса кариськоды сылез. Озьы-а? Кораса. Валамон. Ойдо противень давай, вай татчы поном. Со дасямын ни, дасямын-а, вара, дасяськид-а? Мон то дасяськемын. Ой, кыӵе ӟечок. Рома кукен тоже ужаны быгатэ. Ох, Семён, кыӵе ческыт чукиндыр. Дышетӥ ук кылэз. Ох, чукиндыр. Чукиндыр зын ческыт потэ ни. Соиз умой. Озьы ке. Ну, табере мон болезненный только чукиндыр шуса гинэ верасько ни. Это бӧрысь тонэ йырын чукин. Ой, тани Олеся чеберматэ со марымзэ, эсьпӧсьмаксэ. Эх, ньыль гинэ тӧроос мыным зокмы. Тӥледыз зокмы. Вот, Олесь, выль ар алигес гинэ вал. И мынам юаме потэ, вот выль ар ӝӧк вылын эсьпӧсьмак одно ик луыны кулэ, яке сое тӥ выль ар ӝӧк вылэ уд понӥське? Ну, милям выль ар ӝӧк вылын со уг луы кадь. Уг луы? Уг. А мар сиськоды? А нош кугес со луылэ? Ну, куке ми люкаськиськомы вань семьяен, бадӟым семьяенымы. Соку ми бабушен, мамаен ӵош кутскиськомы, пыжиськомы эсьпӧсьмак, малы ке шуоно бадӟым семья дыръя со сыӵе бадӟым ӝӧк вылын ӝӧк трос луэ. Пӧсь чаен сыӵе юиськом. Ой, ой. Сое. Чаен яке йӧлын, шуом. Да. Ой, ой, ой. Кызьы ке но куное вуоно луоз. Дак вуоно луоз. Ой, тӥни тон куное милемыз. Дак лыктэ хоть гужем, только Венгриысь берто, ява. Ява. А ку тон кошкиськод Венгрие? Феврале кошкисько. Феврале. Да. Так, ми, значит, вуим тонэ татчы вайыны. Так. Всё, кемалы кошкысал. Кутӥськом, да? Кутӥськом. Тани татчы но дялоно. Удмурт эстрада кыле ӝыны арлы. Малы ӝыны арлы? Кызьы так? Или тон скайп пыръя? Богданэн ӵош скайп пыръя. Ля-ля-ля-ля-ля. Кырӟалоды, всё. Так. Так. Табере. Тазьы каром. Ну-ка, ну-ка. Киыз, ну, сыӵе кружева уга. Ма. Быгатэ кадь. Ӟечок, ӟечок. Мон Олеся азьын марым турттӥсько, удмурт пиос понна дурбасьтӥсько. Оласянь но, таласянь но. Я ни. Умой лэсьтэ, я. Я. Вань пиос учко шоры. Адӟи-ка, адӟи-ка, адӟи-ка. Опа. Ӟечок. А? Ӟечпи. Ӟечпи шуо мон это. Ӟечпи. Пыртоногес солэсь начинказэ. Так, пыртоногес. Медаз пот-а, мар-а? Ох, кыӵе ческыт та луоз ни, да? Ой. Тае маин али? А, йӧл вылын лэсьтоно, да? Бен. Нош тани та салат тынад тоже яратоно салат-а? Бен, мынам сое мамае дышетӥз. А. Самый яратоно салатмы со семьямы. Всё, валай. Со сыӵе пайдалыко но. Бен. Лякыт гинэ, озьы ведь? О-о. Татчы сылал пононо али? Кулэ, кӧня ке, и кӧня ке нош марым кулэ со. Кӧня ке. Нош тани Выль ар вакыт ортчем бере всё ж таки мон юало. Нош мар ӝӧк вылады соку тӥляд сыӵе сакыр но поном? Интересное сылэ. Ӟазег, пыжем ӟазег. Ай, сылэ муртэс. Одно ик ӟазег, озьы ведь. Но кызьы со тэ? Маке тон ужаны кутскид но, Рома. Всё, уж так ни пуке. Так вообще. Тани тазьыгес каро мон, сейчас, татын мон уже быгато ни развернуться кариськыны, так. Ох, таиз бадӟым пӧрмоз ук милям весь. Так, ярам ини. Биг эчпочмак луоз. Ой, быгатэ ук вераны. А биг со тоже мар-а, бигер кыл? Биг Бен. Биг Бен. Биг Бен. Ничего себе. Зол вераз. Сейчас, вить, вить, вить. То есть Макдоналдс. А чеснок, да? Вунэтӥд кадь? Так, ну, чеснок-то татын. Чеснок татын. Тани. Может, сомневаюсь я. Ой, сиыны кутскиз ини, чеснокез ӧвӧл. А, семон со. Мар со? Ма, солы сиён гинэ, да? Озьы, со ялан, ма. Сейчас тани пукто чебер. Чеснок нюръяськи со сэрен, озьы ик ӧй вормы. Да, да. Ма со быдӟа адямиез вормод шат. Доко. Можно. Мыным яратыса ужад ке, мон сразу лэсьто. Ой-ой, ма быдӟа пӧрме. А таиз мыным луоз. Мар-о, вот пичигес каромы, может, таосты? Можно пичигес но карыны. Так, трос-а чеснок кулэ? Ну, кыксэ вал. Тыныд чупаськон табере луоз-а? Луоз. Я бен. Сиськом. Трос чеснок. Луоз, гинэ шуэ ни та. Луоз ни. Ай? Ну, таяз начинкаез но трос луоз. Па, учкы, пуртэн вандылэ со, вашкала древний адями. Мар со? Туала арын приспособление вань ук, Семон. Тани со, чеснокодавилка нимаське. Ну, а нормально, уг тодӥськы вал, что. Йырыз баблес визьмо как будто бы адӟиське, да. Вот таиз эчпочмак дак эчпочмак. Так, ладно. Нош кыӵе пыжиськемъёс отын вань на, тани балишъёс, маръёс со. Гыбыдья вань. Кыӵе, кыӵе? Гыбыдья. Гыбыдья. Мон сое вераны уг быгаты. Этот, сладкий балиш шуо на, со из рисэн, урюкен, изюмен, курагаен. Урюкен? Со сушёный мар ке. О-о. Ну, не о-о, а мар точно со. Мар ке, короче. Сушёный мар ке. Нош ми семьяен карком ке но, дак, Олесь, ми собере пушказ сливочный вӧй понком. Таӵе-а? Пасяз. О, дак можно сливочный вӧй? Сливочный вӧй можно понны? Можно понны. Вуэмез бере уже. Да. Всё. Мар-о, эшъёс, противеньмы милям трос. Быдэн кык каждоезлы. Семёнлэн гурез тась. Тась. Сейчас ини зырало но. И сейчас Олеся соку похоже. Ой, кыӵе кисточкаед тынад, Семён. Тон монэ, да вообще. Тон монэ ялан паймытэмысь уд дугдытӥськы. Ма бен. Сейчас тани мынам вань. О, слушай, визьмо ик та адями. Мон туж визьмо. Тон просто, тон куке просто шузи улэн алскиськод. Просто мон тон визьмо уд вераськы. Всё? Быгатод меда? Конечно. Не, это так и шузи. Таиз тани вань. Всё. Тари-рари, а тӥ монэ шузи вераськоды вал. Шедьтӥд ик, шедьтӥд ик. Ӟеч-о. Тау, тау. Тау, тау, тау. Всё, понӥськом. Всё, понӥськом. Я, хозяйка мед поноз. По-хозяйски. Хозяйка. Эксэй кышно. Мар-о, сайкаськоды ини? Дак со чё, кӧня пыжны турскиз со? Дак, 50 минута кадь. Ой, ну небыт. Вить ар Провансысь пилэм. Мар-о, басьтомы ини? Бургундской вить ар. А, поттэ ни. А. Ойдо, ойдо поттоно ни. Вить ар, вить ар. По жизни дыр, ма, изьыны но вуим ни. Всё. 50 минут пе. Ой. Ой, кыӵе чебер пӧрмем. Слушай, былтыр ик пӧзе ук ваньмыз. Ой, пушказ вообще шыд кадь пӧзе, пӧзе. Ну, почти можно со. О. Маин ке зыралтоно луоз на сое? Вӧен зыралтоно луоз, зыралто. Вӧен зыралтоно. Али зыралто. Ой, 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 ой. Пока Семён зыралтэ, ойдо ми тонэн кырдян кырдялом. Кырдян. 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 Самой яратонозэ. Ой, бигерзэ кырдялом-а, оло? Да, давай бигерзэ, милям сиёнмы но туннэ бигер бере, дак, эшъёс. Кырдян но мед бигер луоз. Учкисьёслы кырдялом меда, тыныд гинэ кырдялом меда? Учкисьёслы. А мон тазь кылско. Ага, ну яра. Давай, чебер. Кутском-а? Херъяна кын туган сайын яратасын мадисэн, эйтерсэн синэ гинэ сыйымны бельмисэн. Ходай биргэн мәхәббәтне чит-ятлардан якласын. Гашыйк итеп алдым мине, гашыйк итеп сакласын. Ходай биргән мәхәббәтне чит-ятлардан якласын. Гашыйк итеп алдым мине, гашыйк итеп сакласын. Эшъёс, эшшо но верано, туннэ милям куноын вал Олеся Дыгдыкай. Со ик Полатова? Полатова. Ну, нокин но уг тоды со фамилизэ. Нокин но уг вера. Туннэ ми лэсьтӥм сыӵе ческыт ӝӧк. Тау вераме потэ татчы вуид шуыса. Куке мыным шуизы, тон татчы вуод шуыса, эх, мон сыӵе. Семонлэн быдэс программа вал сыӵе бурдъяськем мылкыдыз. Ой, тӥни ик ветлӥсько ни вал. Хотя кык кышноез ни, 10 пиналъёсыз ни. Сложнее улманы мон сярысь вера. Вообще. Ладно. Ӟеч шуоно ни. Ӟеч шуоно ни. Озьы ик, а то сыя. Семён Семёнов. Роман Дементьев. Ваньзэ, ваньзэ, ваньзэ умойзэ тӥледлы тань таӵе ик чебер ӝӧк. Выль ар бере мед тазалыктэс буйгатоз, ну, ӧжытак мылкыдэз ӝутоз. Ну, тон вераны? Мон бигер сямен но верало. Озьы, давай. Озьы, озьы, вера, вера. Оло кӧня адямиос али адӟозы. Ӟечкыласько тӥледыз, эшъёс, Выль арен но бигер сямен. Яна йыл вылын сӥзьны, дуслар, бәхетле булыгыз. Ё-моё. Ваньзэ умойзэ верад дыр ук.